ohatra ka anao mbola tsy ampy taogno iangaviako anao mbola tsy hizaha vidéo ty fa vidéo karaha rito mbola tsy natokana ho anareo zaza tsy ampy taogno. Ny raha tsara hoentsika Madagasikara baka atsika lehilahy gasy aty Maurice aty indrindra man'ny africain zegny farandra tiana viavy mauricien iaragna. Fa ino antony? Ko satria zegny aty la plupart ny lehilahy aty zegny tatrany io aretigny impuissance io tsy managna endurance io. Zegny problemny lehilahy aty ary izo efa manomboko maro lehilahy tatran'io a Madagasikara agny. Ino ma avian'ny lehilahy zegny tsy maharitry isilvanao zegny sarotry vilominy, isilvanao misy fotoagna zegny maty agnaty nefa anao mbola 30 taogno silvanonao efa maty agnaty tsy velogno. Magnano ndraiky igny zegny latsaka ndraiky igny zegny après 24 heures koa zay vo izy velogno. Raha ohatra ka karaha zegny zegny ka misy anao tadidia fa tsy normal anao am'izay fotoagna, tsy normal. Ary zay zegny problemen'olo aty lehilahy jiaby zegny presque tatran'io aby. Ino aza anton'io ko satria zegny olo aty tia raha chimique loatra nefa sport tsisy, tia raha chimique loatra olo aty, fast food, boisson énergétique, drogue koa magnampy izy boka io, lasa tatran'io impuissance io mijaly. Ary io zegny anisan'ny facteur araiky na tsy a Madagasikara fo aty jiaby io zegny isan'ny facteur araiky mampisaraka olo efa agnatin'ny tokantrano agnatin'ny taogno maromaro. Ary problemtsika Madagasikara zegny noho ny hengatra, noho le hoe mamegnatra mahalegna atsika agnatin'ny docteur, mahalegna atsika agnatin'ny sexologue. Raha ohatra ka anao viavy hainao fa vadinao zegny tatran'io éjaculation précoce io, zay hoe presto fahaizantsika izy. Raha ohatra vadinao hainao fa impuissance tsy maharitra zegny izy, raha ohatra ka vadinao zegny hitanao maty agnaty, indesa izy mandeha docteur, indesa izy mandeha mitsabo tegna fa problème be raha zegny agnatin'ny tokantrano. Misy manafa atao hoe lakamby zay matetiky mampianatra amin'ny resaka zo tsy jirentsika ataontsika hoe sababo zao sy zao. Izy koa zegny indesiny amin'ny raha koragna mahitsy loatra zegny tsy dignitsika satria tsika tsy madigny koragna mahitsy loatra. Ka ny raha azo koragny aza megnatra mitaregny aretigninao, indrindra ma atsika lehilahy aza megnatra atsika mitaregny aretigny tsika. Indesa mandeha docteur, raha ohatra ka mavozanao mandeha docteur mikoragna anao amin'ny lakamby aza misalasala. Ary amin'io lakamby io ao zegny ho atsika lehilahy jiaby tatran'io impuissance io, mba tianao zegny mba mavitivinty hely zegny le silvanonao fa hely loatra tsy mavita misatisfaire vadinao. Aminazy ao zegny misy solution raha jiaby. Aza megnatra aza, aza misalasala mandefa message amin'ny lakamby na mandefa anao message amin'io 23 cm io. Fa ao zegny azahoanao solution jiaby. I manafy lakamby io olo nianatra amin'ny resaka sexe io. Ary raha volagninao zegny marigny aby raha volagnin'io fa atsika zegny mangala raha izy koa fa direct loatra raha volagnin'le olo zegny ataontsika fa sangisangy le izy nefa aretigny farany raha grave izo amintsika lehilahy.